Mnam sna no surahar khelai khe bung. Aro bo ye chung je maija phuh bosi waiha de, bosi tham ri waiha de khe, bo ama Tuibuma ba, chini bo Tuibuma ni mung khe ama Dulanti Koinama. Emne ring yamo khe tuisa rangja, phono churkini. Koi maha, o maha, tau soikhan, satkhan khe chung tini thethera tharukha rajama bai, mamchu kaithoma no, salka keha, salthang keha khe ye, uthi bagra, wathi bagra ba, boina phai pho bosi khe pa hani baksa, hani baksa no drao sohnai hing ye, chung moi rilai jam se, para khongha ni. Jang bo, jang bo tre keha jang bo hakhong wo bo khe tma? Bo khe hakhong wo khe tma mtai phi bo le? Bo khe Durga, Ama Bhagabati, eke jang bo khe ba le Sib, brang no bihthai khe chung achouh ri khe no. Arpho janjan khe brang ni montri pho janjan ni, eke brang ni dali pho janjan khe ye, chung boro no skang first e bou rilai ye. Chini bata thailih hamusia phol phokra je maijamo. Akhe aro sung ye, gop khe no chung khelai jao. Acha, hing khe taoh puja khe pai mi dong ha? Taoh wo chini puja boli somadan ha. Chung taoh wo aokchai yakoung sumo nouh wo hinglai ni hing choung ha. Khe mama nini snimung keha saga di. Aini snimung khe boro je para ni keha msumung khe Monai Pchu, bsamung khe Nirempha, ro para chudri ni tuiphang ong tongnai khebu Nilmopha, msumung khe Tuisepchu, hing khe bini mung khe le Nolojoi, aini mung khe ba le je boro wo houhgra ni hisabe tongnai khe, ang khe Chouhboiha Reang hing yag ou. Somaj wo pho ang sasuk daito la tong jao. Para khe? Para khe chini bo ekjon sora Khakchang colony para se. Acha, bari khe khakchang ha nang no, ba khe nuhmo bai. Taoh bachoi no le kma ma hing phi hala? Bsa mung le? Nimolma. Tang phai tong ou. Jang tau saothing yo. Brao bai kauma the salai hing ye. Bo kchehma chapang blung phang sakhla chouh tong ou. O borao se souhphai tong.